Yo siempre creí que mi padre era el hombre más recto de Sevilla, un faro de moral católica en las sombras de Triana. Hasta que, una noche de tormenta en el Guadalquivir, respondí a esa llamada maldita a las 3:33 de la mañana y oí una voz de hombre susurrando su nombre con un amor que me destrozó el alma. En ese instante, no solo descubrí su secreto, sino que el mío propio, ser gay en una familia que rezaba por mi curación, se volvió un espejo roto que nos cortó a todos. El teléfono sonaba como un lamento ahogado en la quietud de la casa, un pitido insistente que cortaba el aire espeso de la medianoche sevillana. Mi padre, Manuel, lo ignoraba siempre con esa mueca estoica, como si fuera el eco de un pecado que no quería confesar. Pero yo, Sergio, de 28 años y con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, no pude resistirme esa vez. Me levanté de la cama, los pies descalzos contra el azulejo frío del pasillo, y alcancé el aparato antes de que él lo hiciera. ¿Quién coño llama a estas horas?, murmuré para mí mismo, pero al descolgar, no hubo saludo. Solo una respiración entrecortada, y luego esa voz, ronca, cargada de ternura prohibida. Manu. Amor, ¿sigues soñando conmigo? Mi mundo se detuvo. No era una mujer. Era un hombre. Y lo llamaba como si mi padre fuera suyo, como si 12 años de llamadas fantasmas hubieran tejido una red invisible bajo nuestros pies. Colgué de golpe, el auricular temblando en mi mano sudorosa. Me apoyé contra la pared, el corazón martilleando contra las costillas como si quisiera escapar. ¿Cuántas veces había oído ese timbre? Desde que era niño, en nuestra casa de paredes encaladas en el barrio de Santa Cruz, el teléfono cobraba vida a las 3:33 exactas. Mi madre, rest in peace, lo maldecía cada vez, culpando a fantasmas o a deudas del bar que regentaba mi padre. Pero él se levantaba sigiloso, respondía en susurros y volvía a la cama con los ojos vidriosos, como si hubiera bebido un sorbo de olvido. Esa noche, la tormenta azotaba Sevilla con furia, el viento ululando entre los naranjos del Alcázar como un coro de almas perdidas. Yo no pude dormir. Me senté en la cocina, bajo la luz amarillenta de la bombilla que colgaba como una guillotina, y esperé a que amaneciera. Mi padre entró al alba, con su bata raída y el pelo plateado revuelto, oliendo a tabaco y a río húmedo. ¿Estás bien, hijo?, preguntó con esa voz grave, tan familiar, tan falsa ahora. Asentí, pero mis ojos lo traicionaron, lo miré como si fuera un extraño en mi propia casa. Manuel era el pilar de nuestra familia, o eso nos habían enseñado a creer. Viudo desde que yo tenía 10 años, mi madre se fue en un accidente de coche en la carretera a Córdoba, dejando un vacío que él llenó con trabajo y rezos. Él dirigía el bar El Guadalquivir con puño de hierro y sonrisa para los clientes. Alto, con hombros anchos de herrero y una barba que le daba aire de bandolero romántico, era el hombre que todos en Sevilla admiraban, devoto en la cofradía de la Macarena, padre soltero que me crió sin quejas, amigo leal que prestaba dinero sin pedir intereses. Pero debajo de esa fachada, yo siempre había olido algo podrido, como el fango del río después de las lluvias. Yo, Sergio, era su sombra imperfecta. Estudié arquitectura en la Universidad de la Cartuja, pero terminé sirviendo copas en bares de la Alameda de Hércules porque los sueños son para los ricos, como él decía. Gay desde que recuerdo, mi primer beso robado en un callejón detrás de la Giralda, con un chico de ojos verdes que olía a jazmín, lo escondía como un cáncer. En Sevilla, ser como yo era un susurro en las tabernas, un escándalo en las misas del domingo. Mi padre lo sospechaba, lo sé porque una vez me encontró con una revista bajo el colchón y solo dijo, hijo, reza. Dios cura todo. Nunca lo confronté. Nunca lo hice hasta esa llamada. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Trabajaba en el bar por las tardes, sirviendo vermú a los jubilados que contaban anécdotas de la feria de abril, mientras mi mente giraba en espiral. ¿Quién era ese hombre? ¿Desde cuándo? Las llamadas continuaban, puntuales como el reloj de la catedral. A las 3:33, el timbre me erizaba la piel. Mi padre respondía ahora en el salón, puerta cerrada, voz baja como un secreto de confesionario. Yo me tapaba los oídos con la almohada, pero oía fragmentos, no puedo. Los vecinos. Te echo de menos. Y luego, silencio. Un silencio que pesaba como la losa de una tumba. Una mañana, mientras fregaba los vasos en el bar, no aguanté más. Papá, esas llamadas.
¿Son de una mujer? Él se detuvo, el trapo en la mano, y me miró con ojos que eran pozos de tinta. No es de tu incumbencia, Sergio. Déjalo estar. Su tono era acero, pero vi el temblor en su labio, el sudor en la frente pese al fresco de la mañana. Me dolió como una bofetada. ¿Por qué mentía? Porque yo, su único hijo, era el último en saber. Esa noche, en lugar de dormir, me vestí de negro y salí a las calles empedradas de Sevilla. El barrio de Triana bullía de vida pese a la hora, guitarras flamencas en las tabernas, risas de enamorados bajo los faroles. Caminé hasta el puente de Isabel II, el Guadalquivir negro y reluciente bajo la luna, y me senté en el pretil, fumando un cigarro tras otro. Pensé en mi propia vida escondida, las citas furtivas en apps, los besos en sombras de los jardines de Murillo, el miedo eterno a que mi padre me echara como a un perro. Si él tenía un secreto, ¿por qué el mío me asfixiaba tanto? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con la niebla del río. Por primera vez, odié a ese hombre que me dio la vida. Al amanecer, volví a casa exhausto, pero decidido. Revisaría su teléfono. No era curiosidad, era supervivencia. Encontré su móvil viejo en la mesita de noche, desbloqueado como siempre, confianza ciega de padre e hijo. Los mensajes eran un puñal. Manu, ¿cuándo nos vemos? Echo de menos tu piel contra la mía. 12 años esperando, no aguanto más. Firmado, Javier. Un nombre que no conocía, pero que ahora me perseguía como un fantasma. El mundo se inclinó. Mi padre, el devoto Manuel, tenía un amante. Un hombre. 12 años de llamadas a las 3:33, de susurros en la noche, de ausencias que yo atribuía al duelo por mi madre. Todo era Javier. Y yo, gay como él, me sentía traicionado no por el secreto, sino por el silencio que nos unía en la mentira. Los días se volvieron un laberinto de mentiras que yo mismo tejía para no derrumbarme. En el bar, sonreía a los clientes habituales, el viejo Paco con sus chistes verdes, la viuda Rosa pidiendo su tinto de verano, pero mis manos temblaban al servir las tapas de jamón. Mi padre notaba algo, lo veía en cómo me evitaba la mirada, en cómo se pasaba las noches en el taller improvisado del sótano, martillando hierro como si quisiera forjar un escudo contra la verdad. Sevilla, con su sol abrasador y sus patios floridos, parecía burlarse de mí. ¿Cómo podía la ciudad de pasiones flamencas albergar tantos secretos pudriéndose en silencio? Empecé a seguirlo. No por paranoia, sino por un hambre voraz de entender. Una tarde, después del cierre, lo vi salir por la puerta trasera hacia el barrio de San Bernardo. Vestido con su chaqueta gastada, caminando con esa zancada firme que yo heredé, se perdió entre los puestos de frutas del mercado. Lo seguí a distancia, el corazón en la garganta, esquivando carritos de naranjas y vendedores gritando, frescos, fresquísimos. Llegó a una pensión discreta, de esas con balcones de hierro forjado y cortinas amarillentas, y entró sin llamar. Esperé 1 hora, 2, fumando hasta que el humo me quemaba la garganta. Cuando salió, solo, con los ojos enrojecidos, supe que Javier estaba allí, arriba, esperándolo en vano. Esa noche, la llamada llegó puntual. Me escondí en el pasillo, pegado a la pared como un ladrón en mi propia casa. Oí su voz, baja y ronca, Javi, no puedo ir esta semana. Sergio está raro. ¿Sabe algo? Silencio al otro lado, luego un sollozo ahogado. Manu, 12 años. 12 putos años robándonos momentos en moteles de mala muerte. ¿Cuándo le dirás la verdad? ¿O es que me vas a enterrar vivo en este secreto? Mi padre no respondió de inmediato, oí el crujido de su silla, el roce de su mano en la frente. Te quiero, Javi. Más que a nada. Pero Sergio. Él es como yo. Lo sé. Si se entera, lo perderé todo. Me mordí el puño para no gritar. ¿Como yo? ¿Gay? ¿Mi padre lo sabía y nunca dijo nada? El shock me dejó paralizado, las piernas de gelatina contra el frío del suelo. Retrocedí a mi habitación, cerré la puerta con llave y me derrumbé en la cama. Lágrimas silenciosas, rabia sorda. Toda mi vida, rezando en la Virgen de la Esperanza para curarme, fingiendo intereses por chicas en las verbenas, y él lo sabía.
Lo sabía y me dejó pudrirme en la culpa solo, mientras él vivía su amor a hurtadillas. Al día siguiente, en la universidad, había retomado un curso de restauración de azulejos para mejorar el bar. No pude concentrarme. La profesora hablaba de patrones moriscos en las paredes de la alcazaba, pero yo veía solo grietas en mi propia fachada. Después de clase, me encontré con Luis, mi amigo de toda la vida, en una terraza de la Plaza de España. Luis era el único que conocía mi secreto, él mismo era bi, con una novia en Madrid pero ojos que se demoraban en los torsos de los remeros del río. Sergio, estás hecho mierda. ¿Qué pasa?, preguntó mientras pedía 2 cañas heladas. Se lo conté todo, las palabras saliendo como un torrente, las llamadas, Javier, el como yo de mi padre. Luis palideció, su cerveza a medio camino de los labios. Joder, colega. ¿Tu viejo? ¿Gay? En Sevilla, eso es como ser hereje en la Inquisición. Pero oye, si él lo vive así, ¿por qué tú no? Habla con él. Rompe el hielo antes de que te congele el alma. Asentí, pero el miedo era un nudo en el estómago. ¿Y si lo perdía? ¿Y si su secreto lo hacía odiar el mío? Esa semana, las tensiones en casa escalaron como la marea del Guadalquivir en invierno. Mi padre empezó a beber más, el anís del bar desapareciendo en sus vasos solitarios al anochecer. Yo lo confrontaba con silencios, miradas acusadoras sobre la cena de gazpacho y tortilla. Una noche, durante la cena, el aire cargado de olor a aceite frito y jazmín del patio, exploté. ¿Por qué mientes, papá? ¿Por qué esas llamadas te cambian la cara cada noche? Él dejó el tenedor, el plato intacto. Sus ojos, marrones como los míos, se endurecieron. Sergio, no sabes de qué hablas. Es trabajo. Deudas antiguas. Mentira, grité, levantándome tan rápido que la silla volcó. Oí a Javier. Te quiere, y tú a él. 12 años, papá. 12 años viviendo a medias. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac del reloj en la pared. Su rostro se descompuso, primero incredulidad, luego pánico puro. Se levantó despacio, como un anciano, y murmuró, hijo. Dios mío. ¿Cómo? No terminé la frase. Salí dando un portazo, las calles de Sevilla tragándome en su abrazo nocturno. Caminé horas, hasta el parque de María Luisa, donde los pavos reales graznaban como almas en pena. Me senté en un banco bajo las palmeras, el rocío mojando mis pantalones, y lloré por nosotros dos hombres atrapados en jaulas de vergüenza, en una ciudad que adoraba la pasión pero la condenaba si no era heterosexual. ¿Por qué no podíamos ser libres? ¿Por qué el amor tenía que ser un crimen? Al volver al amanecer, la casa estaba vacía. Mi padre había dejado una nota en la mesa, necesito tiempo. Perdóname. El teléfono, mudo por primera vez en años, yacía como un cadáver. Pero en su lugar, encontré un sobreviejo, escondido en el cajón de la cocina. Fotos desvaídas de un Manuel joven, abrazado a un chico de sonrisa radiante en la playa de Cádiz. Javier, sin duda. En la parte trasera, una fecha, 1985. Antes de mi madre. Antes de todo. El peso de esa revelación me hundió. Mi padre no era un hipócrita, era un superviviente. ¿Pero a qué costo? El mío, el de mi madre, el de Javier. Y ahora, el secreto compartido nos ataba en una danza macabra de dolor. El vacío que dejó mi padre fue como un boquete en la muralla de la ciudad, dejando entrar vientos fríos que helaban el alma. La casa en Triana se volvió un mausoleo, platos sucios en el fregadero, el bar cerrado por asuntos familiares, y yo solo con el eco de mis propios pasos en los pasillos enlosados. Llamé a Luis, que vino con una botella de Ribeiro y promesas de todo se arregla con tiempo y alcohol. Nos sentamos en el patio, bajo el limonero que mi madre plantó, y le conté lo de las fotos. Mira, Sergio, dijo él, pasándome el vaso, tu viejo es como nosotros, un sevillano de pura cepa, criado en misas y machismo. En los 80, ser gay era peor que la peste. Se casó con tu madre por obligación, y Javier. ¿Fue su escape? Sus palabras dolían porque eran lógicas, demasiado lógicas para un corazón herido. Recordé fragmentos de infancia, mi padre ausente en las noches de feria, culpando al trabajo,
Mi madre susurrando oraciones por su carga, yo, escondiendo mis dibujos de chicos guapos en cuadernos escolares. Todo encajaba en un rompecabezas cruel. Pero el odio crecía. ¿Por qué nos sacrificó a todos por su miedo? ¿Por qué yo tenía que cargar con el mismo estigma, fingiendo normalidad en un mundo que me veía como aberración? Sevilla, meanwhile, seguía su ritmo impasible. La primavera estallaba en azahares que perfumaban las calles, cofradías ensayando pasos para la Semana Santa, parejas besándose sin pudor en los bancos del Alcázar. Yo vagaba como un fantasma, trabajando turnos dobles en un bar de la Macarena para pagar las facturas. Allí conocí a Diego, un camarero nuevo con ojos negros como el betún y una risa que cortaba el aire viciado de humo. Era de Málaga, con tatuajes de olas en los brazos y una forma de mirarme que me hacía sentir visto, no juzgado. «Eres guapo cuando frunces el ceño así», me dijo una noche, limpiando la barra a mi lado. Mi pulso se aceleró, respondí con un codazo juguetón, pero por dentro, el pánico, ¿otro secreto? ¿Otra llamada a las 3:33? Mientras, mi padre se convirtió en un rumor. Los clientes del bar contaban que lo habían visto en una tasca de Nervión, bebiendo solo, murmurando sobre errores del pasado. Intenté llamarlo, pero el teléfono iba directo al buzón, Manu al aparato. ¿Deja mensaje? Dejé docenas. Papá, vuelve. Hablemos. Yo también soy. Como tú. Pero el silencio era su respuesta, un muro más alto que las Giralda. Una semana después, Javier me encontró. Fue en el mercado de la Encarnación, comprando tomates para una cena solitaria. Un hombre de unos 60, delgado como un junco, con pelo cano y ojos hundidos por el insomnio. Me reconoció por las fotos que mi padre le mandaba en secreto. Sergio, ¿verdad? Soy. Un amigo de tu padre. Su voz era la misma de la llamada, pero en persona temblaba, las manos aferrando una bolsa de plástico como salvavidas. Nos sentamos en un banco cercano, el bullicio del mercado amortiguando nuestras palabras. Me lo contó todo, sin filtros. Se conocieron en 1984, en una manifestación obrera en la Alameda, cuando Franco aún era un fantasma fresco. Jóvenes, idealistas, besos robados en sótanos húmedos. Mi padre se enamoró primero, pero la presión familiar lo empujó al matrimonio. Tu madre era buena gente, Sergio. Lo quiso de verdad. Pero Manu. Él me eligió a mí en el corazón. Las llamadas empezaron después de su boda, a las 3:33 porque era la hora en que se conocieron. Un código de amantes separados por continentes de vergüenza. Lloré allí mismo, entre el olor a especias y pescado fresco. ¿Por qué no se fue contigo? ¿Por qué 12 años de migajas? Javier suspiró, mirando al horizonte donde la catedral se erguía como juez. Por ti, hijo. Por no dejarte solo. Tu madre murió, y él juró protegerte. Pero el precio. Nos mató a los tres. Me dio una dirección, una pensión en el Arenal, donde mi padre se escondía. Dile que lo amo. Y que es hora de parar de correr. Regresé a casa con el alma en jirones. Esa noche, la llamada no llegó, el teléfono de mi padre estaba conmigo, en mi bolsillo. Marqué el número de Javier, pero colgué antes de que sonara. En cambio, empaqué una bolsa, ropa, fotos de familia, el rosario de mi madre. No podía esperar más. Salí hacia el Arenal, las luces de los barcos en el río guiándome como faros en la niebla. La pensión era un tugurio con olor a humedad y vino rancio. Subí las escaleras crujientes, el corazón latiendo como un bombo flamenco. Golpeé la puerta del número 7, y allí estaba él, Manuel, desaliñado, con barba de 3 días y ojos rojos de insomnio. ¿Sergio? ¿Qué? No lo dejé terminar. Entré, cerré la puerta y lo abracé, fuerte, como si fuera a romperse. Papá, basta de secretos. Soy gay. Tú lo eres. ¿Y mamá? Ella lo sabía, ¿verdad? Él se derrumbó en una silla, la cabeza entre las manos. Sí. Me lo perdonó. Pero yo no me perdono a mí. Hablamos hasta el alba, palabras como puñales y bálsamo. Me contó de las noches en que casi se iba con Javier, de las misas donde pedía fuerza para no pecar, o para no mentir.
Yo le hablé de mi miedo, de los besos escondidos, de cómo su silencio me había hecho odiarme. Lloramos juntos, dos hombres rotos en una habitación que olía a sal del río cercano. Al final, me miró y dijo, hijo, si volvemos, lo cambiamos todo. O nos vamos. Tú decides. El sol se filtraba por las persianas rotas, bañando Sevilla en oro. Elegí volver. Pero con una condición, verdad absoluta. Volver a casa fue como cruzar un puente sobre abismo, cada paso tembloroso, pero necesario. Mi padre y yo entramos juntos al bar El Guadalquivir esa mañana, el sol de mediodía derramándose sobre las mesas de mármol como una bendición tentativa. Abrí las puertas, el aire fresco trayendo ecos de la calle, vendedores de castañas, risas de niños en el colegio cercano. Los clientes habituales nos miraron con cejas alzadas, rumores vuelan en Sevilla como palomas en la Giralda, pero nadie preguntó. Solo sirvieron sus cañas y tapas, fingiendo normalidad mientras nosotros reconstruíamos la nuestra. Los primeros días fueron frágiles, como azulejos recién horneados. Hablábamos poco, pero profundo, por las noches, en el patio, con vasos de manzanilla helada. Desenterrábamos capas de dolor. Él me contó de su juventud, de un Sevilla gris bajo el franquismo, donde los maricas eran chistes en las tabernas o presas en calabozos. Me uní a la cofradía para encajar, Sergio. La Macarena era mi escudo. Yo le hablé de mis apps de citas, de un ex que me dejó por no ser lo bastante hombre, de cómo su reza y cállate me había marcado como hierro al rojo. Pero la verdad trajo grietas. Una tarde, mientras pulía la barra, entró Rosa, la viuda del kiosco. ¿Todo bien, Manuel? Se os ve raros. Mi padre tragó saliva, miró al suelo. Rosa, hay cosas que Sergio y yo somos diferentes. Ella parpadeó, luego sonrió con esa calidez andaluza. Cariño, en Sevilla todos tenemos un secreto. El mío es que echo de menos a mi Pepe cada día. Apoyadme, y yo a vosotros. Salió, y nosotros nos miramos, alivio mezclado con terror. ¿Y si no todos eran como Rosa? La verdadera prueba vino con la familia. Mi tía Carmen, hermana de mi madre, llegó de Córdoba sin avisar, con su crucifijo al cuello y olor a puchero. Cenamos en la cocina, el aire tenso como cuerda de guitarra. Ella notó el cambio. Manuel, ¿qué os pasa? Parecéis fantasmas. Mi padre respiró hondo, tomó mi mano bajo la mesa, un gesto que me erizó la piel, de puro nuevo. Carmen, Sergio es gay. ¿Y yo? Yo también lo soy. Siempre lo fui. El silencio fue un trueno. Su tenedor cayó, tintineando contra el plato. ¿Qué blasfemia es esta? ¿En la casa de mi hermana? El cura os excomulgará. Gritó, lloró, nos llamó pecadores del demonio. Mi padre no se inmutó, solo dijo, vete si quieres, Carmen. Pero no vuelvas a juzgar lo que no entiendes. Ella se fue dando un portazo, jurando no pisar Sevilla de nuevo. Esa noche, solos, mi padre se emborrachó por primera vez en años. La perdí, hijo. Como a tu madre. Por ser yo. Lo abracé, oliendo a sudor y anís, y susurré, no nos perdiste a todos. Mientras, Javier rondaba como una promesa incumplida. Mi padre lo llamó esa semana, voz quebrada, ven. No más escondites. Se encontraron en el arenal, bajo los toldos de las velas, y yo los vi desde lejos, abrazados, cabezas juntas contra el viento del río. Fue hermoso, y me rompió. ¿Yo tendría eso algún día? Diego, el camarero, se había convertido en más que un coqueteo. Nuestras charlas post-turno derivaban en besos en el callejón detrás del bar, su mano en mi nuca firme y real. Pero el miedo persistía, ¿y si mi padre no lo acepta? ¿Y si Sevilla nos traga? El turning point llegó en la feria de abril, ese torbellino de volantes y rebujitos que transforma Sevilla en un carnaval de pasiones. Habíamos decidido ir juntos, mi padre y yo, como declaración silenciosa. Él con camisa blanca, yo con pantalón ajustado que me hacía sentir vivo. En el Real de la Macarena, entre casetas atestadas de sevillanas y el aroma a churros fritos, lo vimos. Un grupo de jóvenes con banderas arcoíris, bailando al ritmo de un DJ que pinchaba himnos queer. Mi padre se tensó,
Pero yo lo arrastré. Baila, papá. Por nosotros. Allí, en medio del jaleo, un chico se acercó, alto, con sombrero cordobés ladeado y ojos que brillaban como el Guadalquivir al atardecer. ¡Qué guapo! ¿Bailas?, me dijo, extendiendo la mano. Miré a mi padre, que asintió con una sonrisa temblorosa. Bailamos, cuerpos rozando en el calor de la multitud, y por primera vez, no me escondí. Mi padre aplaudió desde el borde, Javier a su lado, había venido, discreto pero presente. Pero entonces, el destino golpeó, mi tía Carmen apareció, ebria de manzanilla, rodeada de primos devotos. Nos vio. Vio todo. ¡Monstruos! En la feria del Señor, chilló, señalándonos. La música se ahogó en murmullos, cabezas giraron. Mi padre palideció, Javier se interpuso protector. Yo, con el corazón en llamas, grité, somos familia, tía. Amor no es pecado. Ella escupió veneno, tu madre se revuelve en la tumba. ¿Y tú, Manuel, traidor? El real se congeló, algunos aplaudieron, otros se apartaron como de la peste. Mi padre, en lugar de huir, la miró fijo, Carmen, vete. Este es nuestro sitio ahora. Ella se fue, pero el daño estaba hecho. Esa noche, en casa, mi padre se hundió en el sofá, la cara entre las manos. Lo arruiné todo, Sergio. Por egoísmo. Yo me arrodillé ante él, lágrimas en los ojos, ¿no, papá? Lo estamos salvando. Pero por dentro, el dolor era un vacío, la familia rota, Sevilla juzgándonos. Llamé a Diego, que vino y me abrazó en la oscuridad del patio. Quédate, le supliqué. Él susurró, siempre. El secreto, al fin expuesto, no liberó, aprisionó más. Y el clímax se cernía como una tormenta sobre el alcázar. La resaca de la feria no era solo etílica, era un vendaval que arrasaba con las ilusiones frágiles que mi padre y yo habíamos construido. Al día siguiente, el bar amaneció con pintadas en la puerta, maricas fuera garabateado en rojo chillón, como sangre en las paredes blancas. Los clientes habituales vinieron, pero con miradas de reojo, conversaciones susurradas. Paco, el viejo bromista, dejó una propina doble y un ánimo, chavales. Sevilla es grande. Pero otros se fueron, la viuda Rosa no volvió, y un proveedor canceló el pedido de vino con una excusa balbuceante. Mi padre envejeció 10 años en una semana. Se movía como un sonámbulo, fregando vasos con manos que ya no eran firmes, los ojos perdidos en el reflejo del Guadalquivir visible desde la ventana. Javier venía a escondidas, por la puerta trasera, trayendo abrazos que olían a mar y esperanza. Manú, vendámonos a Málaga. Empecemos de cero, le suplicaba. Pero él negaba, terco como el río, no huyó, Javi. No más. Yo lo admiraba y lo odiaba por eso, su orgullo nos ataba a esta ciudad que ahora nos escupía. Yo, meanwhile, encontré refugio en Diego. Nuestras noches se volvieron ritual, después del trabajo, caminábamos por las murallas del Alcázar, manos entrelazadas en la penumbra, hablando de sueños imposibles. Él quería abrir un café queer en la Alameda, con arte en las paredes y música de Rosalía de fondo. Tú y yo, Sergio. Construyendo algo nuestro. Sus besos eran fuego lento, borrando el frío del rechazo. Pero el clímax se acercaba, inexorable como la procesión de la madruga. Fue en la Semana Santa, ese vórtice de fe y penitencia que paraliza Sevilla. Mi padre decidió desfilar con la cofradía de la Macarena, su nazareno negro como armadura contra los juicios. Es mi forma de redimirme, dijo, ajustándose el capirote. Yo lo acompañé, no como devoto, sino como hijo, caminando tras el paso, el incienso quemándome la garganta, el tambor de la saeta resonando en mis huesos. Javier nos esperaba al final, en la plaza de la Virgen de los Reyes, discreto entre la multitud. Pero el destino, caprichoso como un torero, intervino. Mi tía Carmen había movilizado a la familia, primos, tíos, hasta el párroco del barrio, todos apostados en las andas. Cuando el paso se detuvo bajo la Giralda, ella surgió de la sombra, el rostro contorsionado bajo su mantilla negra. Herejes. Manuel, el viudo de mi hermana, con su sodomita. Y el chico, igual de perdido.
La multitud murmuró, un zumbido de avispas. El nazareno de mi padre tembló, vi sus hombros hundirse bajo la túnica. Algo se rompió en mí. Empujé a la gente, subí al andamio del paso, prohibido, pero ¿a quién le importaba? Agarré el micrófono del costalero, que me miró atónito, y grité al viento, basta. Mi padre ama a un hombre. Yo amo a un hombre. ¿Y qué? ¿Eso os hace santos a vosotros, juzgando desde vuestras vidas perfectas? Sevilla es pasión, no odio. Dios ama el amor, no lo esconde. El eco rebotó en las torres, silenciando saetas y pasos. Algunos aplaudieron, jóvenes, turistas, almas libres, otros escupieron, cruzándose. Mi tía chilló, excomulgado. Todos. Mi padre se quitó el capirote, revelando su rostro bañado en lágrimas. Caminó hacia mí, ignorando el tumulto, y me abrazó frente a la catedral. Hijo. Gracias. Javier se unió, un triángulo de cuerpos en medio del caos. La policía llegó, dispersando a la multitud, pero el daño, o la liberación, estaba hecho. Titulares en el ABC al día siguiente, escándalo en la madrugada, padre e hijo gay desafían a la Semana Santa. Sevilla bullía, unos nos llamaban héroes, otros demonios. Esa noche, en casa, el clímax no fue violento, sino quieto, devastador. Mi padre se sentó conmigo en la cocina, Javier a su lado por primera vez abiertamente. Sergio, perdóname. Por los años robados, por el silencio que te herí. Lágrimas rodaron por su barba. Yo, con la voz rota, respondí, perdono, papá. Pero no más mentiras. Vivamos. Nos abrazamos, tres hombres en una danza de perdón, el Guadalquivir susurrando fuera como testigo. Pero el precio vino rápido. El bar perdió clientes, la cofradía expulsó a mi padre con una carta fría, impuro para el Señor. Mi tía cortó lazos, vendiendo la herencia de mi madre a un precio vil. Yo perdí el curso en la uni, escándalo público, dijeron. ¿Y Diego? Una noche, después de un beso demasiado público en la Alameda, me miró triste, Sergio, mi familia en Málaga. No lo entienden. Necesito tiempo. Se fue, dejando un vacío que el triunfo no llenaba. Estábamos en el fondo, expuestos, solos, pero juntos. El dolor era puro, no envenenado por secretos. Y en esa desnudez, encontramos fuerza. Los meses post-clímax fueron un renacer áspero, como la piel que muda una serpiente en el calor sevillano. El bar El Guadalquivir no cerró, pero se transformó, de tugurio de machos a refugio ecléctico. Mi padre colgó banderas arcoíris en las ventanas, sutiles como encaje, y atrajo a una nueva clientela, artistas del Teatro Lope de Vega, parejas mixtas del barrio de San Pablo, incluso Javier, que ahora cenaba abiertamente a la mesa del rincón. Vendíamos más rebujitos que nunca, pero con conversaciones que curaban, cuéntame tu historia, pedía mi padre a los desconocidos, y ellos derramaban, aliviados. Yo empecé terapia en un centro LGBT de la Cartuja, un antro luminoso con plantas y tazas de té de menta. Allí aprendí a nombrar mi rabia, no solo por el rechazo, sino por los años perdidos en armarios. Diego volvió, titubeante, una tarde de lluvia, no puedo sin ti. Reconstruimos despacio, besos en patios públicos, manos unidas en procesiones laicas. Mi padre lo aprobó con un abrazo torpe, cuida a mi chico, o te echo al río. Javier y mi padre, libres al fin, mudaron sus encuentros a luz del día, paseos por el Parque de los Príncipes, cenas en tabernas del Arenal donde nadie parpadeaba. Pero la curación tenía espinas. Mi tía Carmen enfermó, cáncer, murmuró un primo arrepentido, y mi padre fue a verla, solo, a Córdoba. Volvió roto, me odia aún, pero me dio las cartas de tu madre. Sabía todo, Sergio. Nos quería a pesar. Quemamos las cartas en el patio, cenizas al viento como absolución. Sevilla nos juzgó, pero también nos abrazó. Un colectivo queer nos invitó a un orgullo alternativo en la Alameda, yo hablé en el escenario, voz temblorosa bajo luces de neón, contando nuestra historia. El amor no llama a las 3:33, llama siempre. La multitud rugió, y mi padre, en primera fila con Javier, aplaudió hasta sangrar las palmas. No ganamos batallas épicas, solo días normales.
Mi padre reabrió el taller de herrería, forjando rejas para balcones con motivos de naranjos entrelazados, símbolo de raíces queer. Yo diseñé el nuevo logo del bar, un teléfono estilizado con alas, rompiendo cadenas. Diego y yo soñamos con ese café, ahorrando en una hucha de cerámica pintada a mano. Un año después, en la feria, bailamos los cuatro en una caseta abierta, flamenco mezclado con pop, volantes revoloteando como mariposas. Mi padre, con Javier en brazos, giraba torpe pero feliz. Yo, con Diego, sentí el pulso de la vida, no perfecto, pero auténtico. Hoy, las llamadas cesaron. El teléfono duerme en un cajón, reliquia de un pasado muerto. A veces, a las 3:33, me despierto por nada, pero en lugar de miedo, sonrío, el secreto ya no nos ata, nos libera. ¿Y si el amor verdadero no es escandaloso, sino el silencio compartido al amanecer? En Sevilla, donde el río fluye eterno, aprendimos que la verdad no destruye, reconstruye. Y nosotros, al fin, somos ruinas hermosas.